Arkadaşlar merhaba, Merkez Tasarlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SolidWorks üzerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni başlayan için çizimler yapıyorduk. Parçamız bu. Çizim düzlemimi açıyorum. Çizim düzlemimi açılarken yani Sketch adı sayfam. Ben o anda parçamı nereden çizsem daha iyi olur diye şu ön görünüşten çizmem daha mantıklı diye düşünüyorum. Aşağı doğru aldım. Ön düzleme girdim. Çizimimi açtım ve şuradan yukarı doğru başlıyorum. Şurada bir kanalım vardı. Yukarıya doğru indim. Şurada çizdim, yamuk oldu. Çizgiye tek durdum. Yatay yap dedim. Okey. Şurasının ölçülerine bakalım. 120. Buradan buraya tamamen 120 mm. Şurası 80 mm. Şuradaki genişliği 15. Diğer ölçüne bakıyorum. Şurası da 15 mm'ymiş. Şunu kaldıralım düzgün gözüksün. Şuradaki boyum 20 ve genel boyuma bakıyorum kaç milimetre diye. Burası da 50 milimetreymiş. Okey, bakıyorum her şey tanımda, mavi kalmadı. Hepsi siyah oldu. Bunun kalınlığına bakıyorum hemen. Kaç, 5'er milimetre burada, 5, 15, 15'ti burada, 30, 50 milimetrede benim bir kalınlığım var. Katı oluşturma komutuna geldim. Dedim orta düzlem 50 mm katımı oluştur. Parçaya buradan değil, şuradan şöyle perspektif bak diyorum. Yeniden bir kontrol edeyim, şurada yanlışlık var mı? 5, 5, 10. Burası da 20, 30, 50 mm. Süper, tamam. 50 mm. Şimdi şu yukarılardan şuraları kesmek lazım. 80 mm'yi kesmek lazım. Geldim bu çizimi sağ tık dik bak, sağ tık bir daha çizim aç. Şuradan köşeden ta bittiği yere kadar 5 mm'lik bir kesme işlemi yapacağım ve bunu karşı tarafa aynalamak istiyorum. Eksen çizgisi lazım. Eksen çizgime girdim. Eksen çizgimi attım. Aynala komutuna girdim. Bu aynı objemi bunun etrafında aynala. Okey. Kes. Nereye kadar? Tümünden. Tamam. Şimdi oraları oluşturduk. Şuradaki kanalı yapalım. Kanalın genişliği ne kadarmış? 20'ye 6. Buna dik bak dedim buraya. Çizim aç dedim. Direkt şuradan merkez köşeyi aldım, merkezden daha rahat olacak. Bunun genişliği şuradan şuraya 6 mm. Şurası da 20 mm bir genişliğim var. Unsurlar bölümünden kes dedim. Yüzeye kadar yapalım bunu. Yüzeye kadar. Hangi yüzeye kadar? Bu yüzeye kadar kesme işlemini gerçekleştir. Evet, tamam. Alttaki kanalımı da açmış oldum. Şuradaki dairemizi yapalım. Radius 20 gözüküyor sanırım orası. Radius 20 gözüküyor. Buraya dik baktım. Çizimimi açtım. Bunun merkez noktasından şuraya otomatik radius 20 oluyor. Ardından şurada bir tane daire var ama o dairemi kesmeyeceğim. Şuraya bir çizgimi çektim. Referans olsun diye. Radius 20 döndüğü zaman çap 40 olur. Nereye kadar? Şu yüzeye kadar kes. Hangi yüzeye kadar? Şu alt yüzeye kadar. Bir altına kadar kesme işlemi gerçekleştir diyorum. Parçaya bakıyorum, yanlışlık var mı? Evet, yok. Tamam, onayladım. Orayı oluşturmuş olduk. Şuradaki daireyi yapalım. Şöyle iki tane daire var sanırım. Bir tanesi radius 10. İçtekinin ölçüsü belli olmuyor. Artık fiili bir değer yapacağız. Buraya dik bak dedim. Çizimimi açtım. Şuradaki çizgiye geldiğim an otomatik olarak eksen noktası belirdi. Bakalım. İçteki radius 10 diye görüyorum. Radius 10'u yapalım. Radius 10 ama döndüğü zaman çap 20. Tamam. Bu hangisi? İçteki mi dıştaki mi? Bunu biz 10 yapalım. Boydan boya keselim. Unsurlar kes. Tümünden evet. Bir daha buraya gel, sağ tık çizim aç. Bir daha daireye girdim. Üstüne geldim. Bu merkez noktasından da bir çap 20.
çap 20 çizdim. Bunun da kesme mesafesi 5 milim. 5 ama biz biraz daha 7 yapalım. Biraz daha göz hoş dursun. 7 milimetreyi kestik. Çok geldi sanki. Sağ tık dedim. Unsur düzenle dedim. Buradan bunu 5 milimetre çıkartayım bir daha. Daha güzel duruyordu ama olmadı. Sıkıntı yok. Şuradaki slotu yapalım. Buradaki slotu yaparken de şuradaki merkez radius 6'ymış. Tamam. Buna dik bak. Çizimi aç. Hemen şuradan yardımcı olarak merkez çizgisini oluşturalım. Slotu seçtim. Şuradan şuraya kadar bitir. Bunun arasındaki şu eksen mesafesi 10 milimetreymiş zaten. Şurası radius 6. Genişliği kaç? Şurası da 20 milimetreymiş. Kesmesine bakıyorum. Boydan boya. Kesme var. Unsurlar. Tümünden kes. Tamam. Orası da oldu. Şimdi bakıyorum başka ne kaldı? Dairelerim var. Dairelerimi yapalım. Buraya dik baktım. Daireleri yapmadan radiusları yapalım. Radiusları merkezinde olduğu için daha rahatlıkla yaşayabiliriz belki. Olsun, tamam, daireleri yapalım. Sıkıntı yok. Buna dik bak. Çizim aç. Hemen şuraya bir tane eksen çizgimi atalım. Diğer dairemi çizmekle uğraşmayacağım. Aynalama yapacağım. Şuraya yardımcı olarak şuradan şuraya kadar bir aynalama işlemi gerçekleştireceğim. Dairemi rastgele çizdim. Burası 30 mm'de aynalama yapacağım için yarısını girmem lazım. 15 mm. Radius 5 mm gözüküyor sanırım. Çap 10. 30 mm. Şuralarda şöyle 10 mm'yi de verelim. Objeleri aynala. Bunun hangisinin etrafında? Bunun etrafında aynala. Unsurla kes. Nasıl? Tümünden kes. Tamam. Radius'a geldim. Kaç milimetre radius? 10 milimetre radius varmış. Şurasıyla şurasının 10 milimetre radius'u da kesmiş oldum. Bakıyorum başka eksik bir şeyim kaldı mı parçamda, çizmem gereken bir şey diye. Sanırım eksik bir şey yok. Parçamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Ama sanki şurası biraz bizimki uzun gibi. Şuradan hesapla kısmından ölçüp şurasıyla şurasını hesaplayalım. Yok, 80 milimetre. Doğruymuş. Şurası biraz şey gibi geldi bana ama doğruymuş. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir parçamızı daha çizmiş olduk. SolidWorks yeni başlayan için pratik çizimlerimiz devam edecek. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.